Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta Mamre kerinana. Toto kami kita lit bas lias ras perkuah ate Dibata, si erbansa kita la kurang kai pe. Seh ka paksana kita ncidahken ketedehen ateta, guna ngerembakken diri ras Dibata, bage pe ndatken kebenaren katana. Janah sekalenda silakoken ka arah PA-nta, amin gia tetap denga silakoken secara online. E maka, mari dage ersikap kita, sediaken Pustaka Si Badianta, bimbingen ras ende-endenta, bengket me kita ku bas PA-nta, rende kita i bas ende-endenta nomor 325, ayat 1, 2, ras 3, 325 ayat 1, 2, ras 3. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuna, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si terulin. Useken la min kesandu, temani geluh kami, gege kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, rerianna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Useken la min kesandu, temani geluh kami, gege kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Reh tetapna me ukurta, neken sura-surana, di ernalem la kap lupa, ermulia Tuhanta. Useken la min kesandu, temani geluh kami, gege kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Ras kita ertoto, toto kita. Bujur isehken kami man bandu, o Bapa si ni Surga, sebab lit lias ras perkuah atendu si njayam kami seh ku bas paksa enda. Seh maka amin gia erbage-bage perdalin geluh si pentasi kami, termasuk litna denga pergumulen doni enda, pergumulen kami sehubungen virus corona, kami tetap ndatken kesempaten ncidahken metedeh ate kami ngerembakken diri ku Kam. Bage pe metedeh ate kami ndatken kebenaren katandu guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Janah sekalenda i bas keleng atendu banci ka ilakoken kami alu PA kami. Amin gia harus ilakoken secara online, kami tading pedauh-dauh ras teman-teman kami, tapi tek kami Bapa alu penampat kesandu si badia. Arah silakoken kami enda, banci kami ndatken kebenaren katandu ras ipakeken kami bas kegeluhen enda. Sabap e ku Kam saja kami erpengendes, ku Kam kami ersikuten, kesandu si badia nampati kami. Dengkehken pertoton kami reh kami ku Kam, i bas Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si sikapken sekalenda jadi bahan PA-nta e me Berita Si Meriah si isuratken Matius. Matius bindu 12 ayat 33 seh 37. Matius 12 ayat 33 seh 37. Mari siperdiateken, sipegermet kita i bas ngoge perikopta enda, gelah i bas ngoge si pe enggo banci sidat kebenaren Kata Dibata. Judul perikop i jenda kerna batang ras buahna, bagenda me isuratken. Guna ndatken buah si mehuli, arus lit batang si mehuli. Adi batang la mehuli, tentu buahna pe la mehuli. Sabap arah buahna itandai kap batangna. O kesusuren nipe si jahat, kuga nindu ngataken si mehuli adi ukurndu pe jahat nge? Sabap kai si belasken e me si erburak i bas pusuh nari. Kalak bujur tentu teridah i bas ia nari si mehuli, ndarat i bas pusuh peratenna si mehuli nari, janah kalak jahat ndarat me si jahat i bas pusuh peratenna si jahat nari. Tapi ingetlah, i bas wari pendungi pagi, kerina si la mehuli si enggo ibelaskenndu arus ipertanggungjawabken. Sabap arah kai si enggo ibelaskenndu me kam iadili. Enda me kata, jadi topik si man bahasenta si isikapken i bas bahan PA-nta enda, e me kerna biak si mehuli, biak si mehuli. Saja ngerana kita kerna mehuli, Mamre si ikelengi Tuhan, soal mehuli e lebe adalah tentu bentuk nilai-nilai si ianggap kita meherga, mulia, igeluhken, janah perbahanen-perbahanen si bage em si ianggap mehuli atau baik i bas kegeluhen enda. Kalak Karo pe tentu lit nilai-nilai si iergakenna, janah ai idalanken tentu iklaim sebagai perbahanen si mehuli. Umpamana, kata-kata si belasken mehamat man kalimbubu. Ersukuten me arih ras sembuyak, ersenina. Metami eranak beru, kita Mamre enggo hapal, ntah tau, kerina kuakap nge kin. Seh maka perbahanen-perbahanen si bage, em iklaim, em dianggap perbahanen si mehuli. Janah adi lit kalak si la mehamat man kalimbubuna, mis icakapken, mas icekuraki, mis diklaim, dianggap sada perbahanen si mehuli. Adi bage, kai nge enda si mehuli? Memang, ya, agak lit sitik unsur relatifna, tapi Pustaka Si Badia ncidahkensa maka si mehuli e, adi sidat kari, sioge kari bas Miha pasal 6 ayat 8 kari adi bas Padan Si Ndekah, agak tegas dingen terang, ngerana kai si mehuli e, sekali sioge kari sicubaken. Saja ngenca, pasti saja, kai si kataken mehuli e, rikutken ise pe, di lokasi yang dianggap itu adalah perbuatan baik, pasti berterima ilakoken. Nah, iakap me bage kin. Tapi ternyata i bas perikopta enda, si sada konteks ras si sebelumnya, teks e, ternyata paksa Jesus ngelakoken sada si kuakap nina ise pe mehuli. Nina ise pe mehuli me bage kin. Kai e, e me uga Tuhan Yesus mpepalem kalak pentang. Bage pe dingalani beluh ngerana dengken seluki setan. E maka pelawesna setan e, seh maka enggo beluh ia ngerana dingen erpengidah. Nina ise la mehuli e. Kuakap kerina kita erpengaku, itu adalah suatu perbuatan baik. Itu adalah suatu perbuatan baik. Tapi enda me cataten senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, maka kepeken tak selamanya juga yang dianggap perbuatan baik itu berkenan bagi semua orang. Iakap kalak kerina. Engkai e? Ya, mungkin ada kepentingan-kepentingan yang lain di balik si e, me bage kin. Paksa enda, kalak Parisi justru memposisikan dirina sebagai orang yang mencurigai di balik perbuatan Yesus yang baik itu. Mencurigai Yesus si ngelakoken perbahanen si mehuli ndai. Begitulah si ilakokenna i je, me bage si ilakoken kalak Parisi. Engkai e, ya tentu memang la kap na cocok Yesus, seh maka perbahanenna e pe dicurigai, ras pas kecurigan ndai, e maka sampai kang dipertanyaken, kuasa kai nge bahanndu e, pepalemsa kalak penakiten ena, kuasa Belzebul, kuasa setan, sampai ada dialog yang cukup apa ras kalak Parisi enda. Tapi si ateta naruhken ku bas kita nggari-nggari bahan PA-nta enda kepeken, la kabo lalap kal perbahanen si mehuli e, Ralo sedemikian rupa, tapi digar-gar-gargari, tentu lit i je kepentingan-kepentingan, ntah kepentingan kai me bage kena enda. Jadi, baik si menyikapisa tidak baik, man-man kiniulin e ka pe diklaim ka memang tidak murni. Ya, enda sekedar apa saja nge enda, maaf adi la berkenan man banta soal contoh enda. Bagenda, nandang-nandangi pilkada bagenda. Nina cakap kanam-kanam, cakap pasar, bage kin, itambah kalak mehuli nina. La teh turi-turinna. Enggo merandal pengeranana. Enggo ramah tiba-tiba. Ya, maun catatan-catatan sejarah yang lalu, bage kin enda. Totonta ita labo lalap terjadi, bage kin. La teh-teh, enggo ka lit man potongen. B1 ntah B2. La ieteh-eteh, enggo ka lit si pesikap dalan. La ieteh-eteh, enggo ka reh beras ku rumah, umpamana, ge kira-kira, umpama ge kin enda. Di menjelang lit, mage kin enda. Tapi kan si kari, si mehuli ninta ndai enggo ka melewas. Merkuanken sampe enggo ka mesera. Jadi keberadaan-keberadaan si bagenda rupana si erbahansa perbahanen si mehuli ndai rusur si erbahansa menurun kualitasnya pada hakikatnya sebenarnya. Mage kin enda. Sada lebe yang menyikapi perbahan si mehuli bagi kalak Parisi ndai, langa di Jesus pasti tulus kal, mage kin enda. Tapi bas ketulusenna pe lit kang si menyikapisa. Memang lit kang kepentingan, termasuk kepentingan politis lit kang i golongan, mage kin enda. Sebab terusik ka golongan Parisi atas kehadiran Yesus dengan, ya, khotbah dan perbuatannya yang spektakuler dibandingkan dengan tokoh-tokoh agama si lit paksa si ndai, ma bage kin? Tokoh agama si oratna mbabai jelma rembakna ku Dibata, tapi malah menjadikan masyarakat menjadi lahan, misalna, ma bage kin enda, terusik dia. Semaka perbahanen si mehuli pe si lakoken Yesus dibawa ke ranah kecurigaan. Benar dia curiga pe banci ka nge, atau supaya orang juga mempertanyakan kebaikannya itu ada apa, supaya tidak diterima sebagai kebaikan yang tulus. Fenomena si teridah mungkin. Atau, ya, di luar perikopta enda bagi si nggit kita ndai, tah lit ka kin nge jelma mehuli sebentar, mehuli erpaksa-paksa, mehuli perbahanenna, ernandanken lit sura-surana, dan seterusnya. Ya, tapi kita la pada ndekah i je, tapi ya kita ngerana soal perbahanen si mehuli ndai mage kin. E maka, njawab si e situhuna perikopta enda ibereken Tuhan Yesus, alu mereken perumpamaan kerna batang kayu. Pada zamannya Tuhan Yesus, langa ka kenal cangkok-cangkoken mage kin, la genduari enda banci kang batang bungke, buahna terung si ban mage kin, banci kang genduari enda nam ia sejenis denga nge mage kin. Tapi saatnya itu, alamiah sekali bahwa adi i bas batang bungke nari labo banci perani tomat, i bas duri nari labo banci buat burung batang ara, di bas Lukas bage isingetken. Bas kitab Lukas, bas nats ta enda pe isingetken bage, mage kin enda, bas batang kayu arah buahna itandai batangna. Nena mage kin. Jadi Jesus ngerana secara hakiki, ngerana secara mendasar bahwa perbuatan baik itu, tentuna dalam arti perbuatan baik sebenar-benarnya. Bukan perbuatan baik yang pamrih tadi, perbuatan baik yang sebentar tadi, perbuatan baik yang hanya demi mendapat nilai-nilai yang diakui di masyarakat saja, nampar-nampar mata jelma si nterem, tentu bukan itu. Perbahanen si mehuli e adalah wujud dari buah si mehuli bas batang kayu e, erdandanken beranjak dari pusuh si paling bages. Nina mage kin enda, buahna nge si nyata. Tapi situhuna, si baik e situhuna adalah dirinya nari. Dari dalam dirinya sendiri kin ada kebaikan itu, begitulah, mage kin enda. E maka pengeranana pe, ras pengkebetna pe, kai si turah i bas nari, em si ngerana Jesus secara hakiki kebenaran, ras menjelaskan sebenarnya yang dia lakukan saat itu, pepalem kalak ndai, adalah tulus menyatakan memang dia penuh kasih, dem alu keleng ate. Jadi, takkan pernah membuat dia surut melakukan perbuatan e, anem gia ikritik oleh kalak Parisi ras si debanna kerina. Piga-piga kali sidah nge uga sikap kalak Parisi ras Saduki pe kerna Tuhan Yesus, malah kegeluhen Parisi Saduki pe labo harmonis kal kalak enda, tapi demi menyerang Yesus, banci kompak kalak enda mage kin enda. Tapi em si isingetken Yesus jenda, mencidahkenca maka la ibelasken i jenda, tapi adi inenndu ndai perbahanenku ndai, em buah kekelengen kin si lit bas aku yang berasal dari Bapaku ndai, yang adalah kasih, dan inilah yang kunyatakan hari ini tanpa ada embel-embel apapun, sebab e kin aku. Bage si isingetken senina Mamre si ikelengi Tuhan, bage kin enda. Jadi, Parisi memang, ya, terdat kame, adi dalam kegiatan ibadahnya pun terlihat orang ini adalah orang yang tekun beribadah. Tapi kai si jadi? Nampar mata kalak. Maka isingetken Tuhan Yesus nge iambil jadi perumpaman ka nge, iserpang-serpang ka nge, ngangkat tan, erlebuh, malah kata-katanya, "Bujur, o Bapa si ni Surga, renanken aku nggeluh sebagai kalak bujur, la bagi kalak ah," nina. Bage kira-kira, bage kin tempa, nina. Jadi teridah, bukan itu, nina, bage kin. Maka, adi kin enda buahna. Jadi Jesus ngerana soal hakiki. Adi bage, maka labo lit si deban. Perbahanen si mehuli e adalah buah dari orang baik. Orang yang baik. Siapa orang yang baik itu? Memang adi kita harus sikembangken bahwa takkan ada yang baik. Karena semua manusia telah berdosa dan kehilangan kemuliaan Allah. Kerina jelma enggo nggeluh i bas dosa, ikuasai dosa, peraten daging. Maka labo lit kalak si mehuli, mage kin enda. Sieteh Mamre mage kin. Ise dage si mehuli? E me, si enggo ipelindui Dibata kegeluhenna arah penebusen Kristus, kalak si tek man Tuhan. Engkai maka isingetken enda? Gelah sidah kari bas ayat terakhir bahwa maka sebenarnya orang Kristen itu, ya, dihakimi, tapi dihakimi sebagai orang baik karena sudah memang diubahkan oleh penebusan Kristus dingen alu penampat Kesah Si Badia menjadi orang baik. Mage kin. Tapi man banta, adi nai man kalak Parisi, kritiken Tuhan Yesus, kam begitu kira-kira, adi la ibelasken mage kin, kam memang tidak baik. Makanya yang keluar dari mulutndu dan yang kam lakukan, bahkan atas nama agama dan aturan-aturan Taurat, bukanlah sebuah perbuatan yang baik. Me bage kira-kira kalimatna enda, senina Mamre si ikelengi Tuhan bas nats enda. Tapi, adi kam batang kayu si mehuli, buahna si mehuli. Penungkunenta genduari tentuna i bas bahan PA-nta enda dalam perenungen, apai dage batang kayu si mehuli genduari adi pokok anggur yang baik, yang benar-benar, yang secara hakiki, e me Tuhanta Jesus Kristus, Dibata me ulu si mehuli kerinana, Tuhan Jesus me Tuhanta, Rajanta, mage kin enda. Tapi genduari ise dage kalak baik e? E me si enggo ijadiken Dibata kalak benar oleh tindakan pembenarannya melalui penebusen, e me kalak si tek, kalak Kristen. Anem gia usur ilumbaken man banta, anem gia kalak Kristen kita tetap dalam proses pendewasaan iman. Tetap dalam proses pendewasaan iman menuju tingkat kesempurnaan Kristus. Tapi kai pe ninta maka kinitekenta nandangi Kristus, i bas perkuah atena guna nalapken kita e, kita enggo ijadiken jadi anak-anak Dibata. Anak-anak Dibata me si meteh mehuli. Anak-anak Dibata me si mehuli i adep-adepen Dibata. Tapi persoalannya adalah, adi kita memang enggo anak-anak Dibata, e dage si ndarat, e maka e situhuna jadi perenungen man banta, Mamre. Kita sudah dijadikan baik, bukan oleh karena kebaikan kita, tapi keterpilihan kita i bas perkuah ate Dibata, i bas penebusen Kristus, kita enggo ipersadaken ras batang anggur si tuhu-tuhu, e me Tuhan Yesus Kristus. Renanken kita enggo ipersadaken ras batang anggur ndai, kita dahan e erbuahken buah yang beranjak dari Kristus, pohon anggur yang baik itu. E maka buahta buah si mehuli. E mage kin, adi bage, e me menjadi biakta i bas kegeluhenta enda. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, i bas persadanta ras Kristus Yesus, kita erbuahken buah si mehuli. Ada gue, perbahanen si mehuli itu sudah menjadi hakikat kehidupan ta. Kalak Parisi ndai, bagi si nggit ndai, lit kang paksa-paksana erban mehuli, termasuk katakenlah ngelakoken ibadah ndai, ertoto, ertoto, tapi serpang-serpang. Banci kang ia nampati dalam arti tunduk kepada hukum Taurat karena mendapatkan upah ras si debanna. Jadi, ertina teta ngerana jo di mana posisi ketulusan. Tapi di kalak Kristen justru yang sudah dijadikan oleh penebusan Kristus menjadi anak-anak Tuhan, anak-anak Dibata, oratna kin nggeluh mehuli. E maka pengeranana, perbahanenna kerina si mehuli, em biakna, em hakikat geluhna. Dilangna pe ban proses bage nge situhuna. Adi bage, kita Mamre adalah Mamre si pakeken Tuhan memproduksi buah biak perbahanen si mehuli. Engkai? Sebab biakta kin enggo si mehuli, sebab enggo ipehuli Dibata kita alu penebusen Kristus Tuhanta i kayu persilang, anak-anak Dibata kita. E maka, situhuna erban mehuli e lanai paksa-paksa bas kita. Tapi katawari paksa pe, baik man anak jabunta, ngasup anak jabunta, kembaranta ras anak-anak, mehamat, hormat man banta, ntah lang, la e ngkurangi si mehuli bas kita nari. Bage pe tengah-tengah pergaulan masyarakat, la kal ernanken kiniulin kalak si erbansa berubah dirinta si kin memang biak enggo mehuli. Bage pe tengah-tengah sangkep geluh, sapi-sapi anak beru kita i je, lit kang anak beru e deba curdis ka ia, mage kin. Sanga reh video e syuting ku dapur ah, jem tangkapna sendok gulena, tempa-tempa si mejingkatna, ndube nari kai pe darap numpana, mage kin. Tapi itu tidak akan mengubah. Adi kita kin si mehuli ndai, idah kamera ras lang, lit ka bage temanta si curdis atau tidak tai, si tidak ndai, mehamat man kalimbubu e erkekelengen ndai genduari e, itulah sudah biak si enggo melekat ernanken kita enggo ipekuana Dibata i bas Kristus Tuhanta. Alu bage e hakikat geluhta. Sentabi man banta Mamre, aku suruh kupake tusur ilustrasi kerna si e, erbahan mehuli enda ras kalak Kristen sama dengan rokok dengan perokoknya, mage kin. Adi perokok suruh ngisap ia, e malem riah kal ukurna, mage kin enda, sebab ngisap kin ia. Kalak Kristen anak-anak Dibata suruh erbahan mehuli sama dengan perokok dikasih rokok, mengucap syukur, bujur nina. Suruh erbahan la mehuli maka latih akapna. Kenapa? Karena memang dia sudah dijadikan menjadi baik. Jadi, kai dage perbahan si mehuli ndai? I tengah-tengah doni enda memang agak relatif kang maun-maun, tapi adi sinen i bas kitab Miha i bas Padan si Ndekah, Miha i bas Padan si Ndekah agak tegas ngerana kai kin si mehuli e. Catatken Miha 6 ayat 8. Miha 6 ayat 8. Miha 6 ayat 8 nina, datas nari gia kuoge ayat 7 pengantarna sitik kal kuoge gelah ban lebih jelas mage kin enda. Meriah nge ndia ukur Tuhan adi kupersembahken man baNa meribu-ribu biri-biri ntah pe minak saitun si maler la peltep-peltep desken 10.000 lau mbelin? Ntahsa kupersembahken ndia anakku sintua dilaki jadi penebus dosa-dosangku? Enda lebe. Adi bas Miha enda tercatat, bukankah itu adalah berbicara tentang bentuk ibadah, penyembahan secara luar biasa? Mempersembahken anggur si la peltep-peltep, minak saitun, mempersembahken minyak saitun man Tuhan, bahkan sampai mempersembahken anak man Dibata nina, mage kin enda, itu suatu bentuk ibadah yang luar biasa dahsyat ini. E kin nina, ayat 8 dijawab, lang, lang. Tuhan enggo nuriken man banta kai si mehuli. Si ipindo Dibata i bas kita nari e me kap ngelakoken kai si bujur, ncidahken kekelengen si tetap, dingen nggeluh alu ukur meteruk, rembak ras Dibatanta. Jadi, lit kata-kata kunci bas nats enda, mage kin enda, e me, si ipindo Dibata bas kita nari e me kap ngelakoken kai si bujur. Satu. kekelengen si tetap. Jadi, la erpaksa-paksa mage kin enda. Jenari nggeluh alu ukur meteruk. Ras rembak ras Dibata. E me. Nah, wujudnya pasti tengah-tengah geluh banci nyata ulih kai si isingitken enda. Sebab katawari paksa pe Dibata nuturi kita alu penampat Kesah Si Badia kerna kai si mehuli e. Alu bage Mamre si ikelengi Tuhan, lanai bo perlu pegedang cakapta ku jah ku je, si pasti, siamini maka kita enggo ipilih Dibata jadi anak-anakNa. Sebagai anak-anakNa, kita enggo ijadiken mehuli bas si la mehuli nari. Yang tidak benar bahkan sudah dijadikan benar. Enggo ipekuanak, enggo itebus, kita lanai iteruh kuasa dosa ras kininggiten daging, peraten daging, tapi nggeluh iteruh peraten Kesah. Jadi alu bage maka biak si mehuli ndai enggo kin orat geluhta. Jadi, lanai bo erpaksa-paksa mage kin, lanai bo soal ersimuli. E kin bagelah, e kin kita. Jadi, em si jadi. Tadi, tapi adi langa seh ku bas tingkat kai si ingetken i bas kitab Nabi Miha ndai, bage pe kai si suraken Dibata i bas kita nari, ya, inget memang kita proses mendewasaken. Tapi bas proses e, usur isilumpaken man banta, biasakenlah. Dalam arti latihlah dirinta enda ngikutken peraten Kesah ndai. Silatih, silatih, akhirnya memang kegeluhenta enda, sebagai Paulus ngakukensa nina, tarik-menarik nge memang dirinta enda. Sada sisi memang kita enggo pekuanak jadi anak Dibata, Kesah Si Badia ringan bas kita. Tapi, kita e makeken daging kula si ermasap-masap ndai, semakali denga peraten daging. Jadi Paulus ngambarkensa lit tarik-menarik bas dirinta enda. E maka, adi la silatih ngikutken peraten Kesah, erbuahken buah si mehuli, banci ka nge la terbiasa kita. Tapi adi silatih, tentu enggo kecenderungenta kin, akhirnya bukan hanya kecenderungan, begitulah memang kita nggeluh, cidahken biak si mehuli, so em i kin hakekatta. Aloken kalak, tah la ralo bas kalak, idah kalak, tah la idah kalak, kataken kalak bujur, ntah la katakenna bujur, tah lit hambaten tantangen ngelakokensa, itu tidak akan pernah mengurangi kebaikan dari kita, sebab memang kin orat geluhta si mehuli erdandanken persadanta ras Kristus Jesus. Selamat melakukan perbuatan baik sebagai buah persekutuan dengan Kristus, cidahken biakta e Dibata si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami, si pingetken man kami, Bapa, memang kin adi batang kayu si mehuli, tentu buahna pe si mehuli nge, labo banci buah si la mehuli. Janah e enggo icidahken Tuhan Yesus. I bas keleng ate si la ersibar ilakokenNa keleng ate. Janah kami enda enggo itebus jadi anak-anakNdu, janah i bas perasadan kami ras Kristus Jesus e, i bas penampat Kesah Si Badia, tentuna la banci lang erbuah i bas kegeluhen perbahan si mehuli, sebab enggo kin kami ijadiken mehuli alu persadan kami ras Kristus. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, makeken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Teman Mamre si ikelengi Tuhan, bagi semalna kita ngelakoken PA-nta, si endesken persembahenta man Tuhan, i bas kita ngendesken persembahenta enda, rende kita ende-endenta nomor 323, 323 ayat 1, 2 ras 3. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tetap si natap. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap patuh. Iberena kita menang, menangkan ras senang. Seh me paksana kita ertoto kerna persembahen ras sapatta ras penutup kari, tapi bas si e kentisik ibereken kesempaten man banta guna nehken topik doa pribadinta ras iukuti kami kari toto persembahen ras sapatta secara umum seh ku penutup kari. Mari sibenaken pertotonta, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Dibata Bapa i bas Tuhan kami, Jesus Kristus, si tetap ndehken pingko-pingko kami, si sehken kami arah pertoton kami. Janah tek kal kami, Bapa, cucurken Kam me kai si patut jadi sikerajangen kami nehi pendilondu. Bapa, tek kami jayamenndu la pernah erleka i bas kami nari. Janah em sabapna pe nanami kami simpar keleng atendu seh maka ndatken kesempaten kami ngataken bujur. Subuk arah persembahen i bas PA enda, tentu guna kiniulin gerejandu Persadan Kesaksin Pelayanen, anem gia dalam keadaan khusus genduari enda. Tapi tek kal kami, Bapa, erguna man gerejandu kerna si e, terkhusus i bas Mamre. Jenari endesken kami dage, perdalanen kami, jabu kami, usaha kami, pendahin, bage pe perdalanen Mamre i bas kerina kegiaten, raduken perpulungen kerina i bas kegiaten ibadah. Bapa si ni Surga, i je rusur tangkasna kuga perpulungenndu ersukuten man bandu, nggeluh rembak ras Kam, janah teridah ulih kerembaken e erbuahken buah si mehuli i jaba pe ringan anak-anakndu. Janah kami tentuna perbapan metedeh maka i ja-ja perbapan kalak si tek bas doni enda banci saksi perbahanen si mehuli, ncidahken orat geluhna kin sebagai anak-anakndu, Tuhan. Tentulah ketadingen perpulungenndu si debanna pe kerina, Moria, anak-anak kami, Permata, ras si debanna kerinana, pake kerina enggo ncidahken buah si mehuli e, o Bapa si ni Surga. Jenari bas paksa enda tetap kami ertoto ku adep-adepenndu, kerna kecibal kami, subuk gerejandu, bage pe bangsa negara kami, kondisi masyarakat, sehubungen tetap ras pergumulen kami virus COVID-19. Tuhan, ajari kerina kami pentar menyikapisa, seh maka banci terputusken rante penularan virus enda. Tapi la ka kebiaren si ngkuasai kami, seh maka katawari paksa pe kami erbera-bera. Tapi si banci lakoken kami e me jaga stamina daging kula kami, tubuh kami, kesehatan kami. Jenari njaga diri kami gelah la banci jadi media virus corona guna menularken kempak kalak si deban. Janah kami pe njaga diri kami gelah ola terpapar, segelah kami tetap banci jadi pasu-pasu rikutken pendilondu. Bapa si ni Surga, bage me endesken kami pemerintah kami, bangsa negara kami bas kondisi enda, gelah tetap banci ibuatna kebijaken-kebijaken guna kiniulin masyarakat kerinana la ketadingen kami gerejandu, Bapa. Ras ajari pentar masyarakat rakyat Indonesia enda guna menyikapisa, gelah alu bage Bapa pedas bangsa enda nantang bas pergumulen, imbasna pe la mekeleksa, ras i bas litna imbas e pe banci kami situgu-tugun sitatang-tatangen. Endesken kami ku bas tanNdu, tetap totoken kami, Bapa, kalak si melayani sehubung ras virus enda, sehubung orang-orang medis, gugus depan, ras kerina kalak si ipakeken gelah semangat si rehna i bas kekelengen i bas Kam nari ilakokenna alu rasa tanggung jawab. Jarah ia pe la terkena pinakit, jabuna pe pasu-pasu Kam, Alu bage Bapa, e pe nampati kami pedas nangtang bas pergumulen. Jenari si lit bas penakiten mari Tuhan pepalemken. Bereken semangat man bana, janah kalak i bas pengawasen disiplin ia. Alu bage Bapa, la banci lang kentisik nari nangtang i bas pergumulen enda, banci secara normal isikapi kami kegeluhen enda. Bapa si Surga, tedeh ate kami, maka vaksin si enggo ikuria-kuriaken i bas negara kami enda, enggo lit bas proses penelitian pe, toto kami Bapa gelah enda berhasil, ras banci isehken man masyarakat kerinana, seh maka enda lanai jadi perbeben kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu. Janah terkhusus perpulungenndu si bas terganggu kesehatenna, bas pemulihen pe Kam jayamsa Bapa si ni Surga. Tetap totoken kami kemahenndu pertua kami Bapa Deril, gelah Kam bereken kesehaten man bana. Terpuji Kam Tuhan, i bas kesehaten si enggo ibereken Kam man bana. Tapi i bas peningkaten kesempurnaan kesehaten endesken kami ku bas tanNdu, raduken keluarga kerinana. Totoken kami tetap Nora ras anak kempu si itadingken kemahenndu pertua kami Emeritus Bapak Ruth Tarigan, gelah Nora, bage pe anak kela kempu kerinana ras keluarga, la ketadingen kami perpulungen banci pedas terapul Bapa. Ku atendu Tuhan Kam jayam ia kerinana. Bagem kerina kekelengen kami endesken ku bas tanNdu. Terlebih umputen kegiaten-kegiaten si lakoken kami tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasu Bapa, gelah sesederhana mungkin pe si banci lakoken kami, i bas pasu-pasundu erguna man kami tetap paguh ras bertumbuh pe i bas kiniteken pengarapen ku Kam. Terpuji Kam la erngadi-ngadi. Enda me dage kami Bapa, endesken kami raduken persembahen kami, pingko-pingko kami, sebab Jesus Kristus si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. PA-nta enggo dung. Salom, salam sehat, mejuah-juah banta kerina, seh jumpa ka i bas kegiatenta si berikutna. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.